ka magagawa at di ka pwede bigyan ng compress. Hindi mo Hindi deserve. ang lakas mo lalo. Ano, border pala tayo. Uy, tingin nyo, dahan-dahan na. Walang yun. Bigyan ko lang. Alam naman nila yan. Ay, magpagdagulan. Ay, sorry. Sabihin pre. Sa RGC. Yan na. Di ba? Ragay, pre. Ragay. Sabi pining tabi ako palagi. Wait ko. Tara, pasok. 40, puta. Edad ni Vince. 39 lang yun, wala lang mabilang yung isa eh. Ano, sino ba yan? Sabi na yun. Ako ba dyan? Okay. Azad. Kaya MPSP nyo pala, tsaka City para di kayo naglalakad. Sa isang bundle lang bukas nyo every 5 minutes. Ito. Okay na, tol? Hindi na. Tara, yellow. Babagit tayo. Airbus. Give up po ba yun? Lewis tayo. Solar po, solar. Solar din. Yun ako, reason na agad. Solar pa. Solar lang pre, dyan lang pa. Ano naman makita ko lang. O, bypass pre, bypass. Kanan. Kunin yung kanan. O, push agad. Dengan PR, push mo. Tapal pa butas. Putas. Mga tapal pa, putas. Gitna. Nakatayo na ng gitna, pre. Gitna. Okay, base. Base po. Rewak lang po, base. Sarap kami. Dito yan. Ang kulit yung RD ah. Ha? May flashing din yan sa baka. Okay na kayo, men? Green tayo, green. O, tara, pa-Phoenix Base, pre, pa-Phoenix Base. Good yun, tulak, Phoenix Base, pre. Bandi po, linis agad to lang. Linis agad. Pa-Hydra, happy birthday, yo. Pa-Hydra lang pa. Tara, baba, pa dyan, penitol. Push po, kaliwa lahat, road, sagad ang road, pre. Puro road. Road lang po na road. Kaya, babi, angat, naganginin. Diretso, harap, Enen po, galing bas, walip, palip, okay, base. Okay, base. Ang lag, boss. Top na lang inspire mo. Kaya rough lang mo, base. Pag marami, no, parang nag-malag. Oo. Pag nagpo-portal. Parang, no. Okay na yun, tol. Okay na ba? Tara, yellow po. Babagay bypass, pre. May katabi kayo, pre. In camera, yun, loy, Kaya pakalagay, pre. Pakal. Ako, last time sa harap. Okay, push pa ba, pre. Tulak pa ba, pre. Baba na lang, okay, base. Lumugin sa likod, pre. Sayang. Yung gunner lang naman tututok niya. Okay, base mo. Oo, nakagalaw. Kaya rewak lang pa, base. Sayang pag okay na ito. Uy, admin gym, gago lang. Okay na ito. Tara, yellow. Oval lang po. Kalat oval, pre. Oval lang po, pekot lang po. O, tara, kita pag itang oval lang po. Oval. Linis po, oval. QC gate pa. Pa-QC gate pa po, linis po. Heater lang kailangan, pre. Heater lang kailangan, pre. Gilid pa. Tara, balik. QC gate lang po. QC gate. Baba na oval, pre. Balik oval. Balik oval. Will, Jojo, reso po. Jojo, ang dami mong katabi. Magreso ka, puta. Dinaanan mo 3 piraso, Jojo. Likod po. Reso will tayo, Jo. Okay, base tayo. Okay, base po. Kaya rebap lang po, base. Sarap na base. May drone, pre. Ganun pa rin, pre. Okay na ito. Layo talaga ni Idoy sa inyo. Okay na, pre. Pati sa kuya. Yellow. Yellow po. SCBs ang pre. Uy, SCBs. O, tara, baba, pre. Panok, pre. Kaya diretso pa, QC gate, pre. Diretso lang, QC gate. May manaloki, pre. Bati po. QC gate mo na. TH mo na, tol. TH po. Pakil mo na, TH. Pakil po. Loki na lang po. Kupa na lang, pre. Likod yung kupal po. Pakil. Legion. Gitna mo, pre. O, Legion po. Basag, pre. Basag. Parag. Prodigin na lang po. Bago portal.
lang, pre. Prodigy na lang po, Prodigy po. Trap nyo, pre, Prodigy. Basag na yung, ano, pre, Kupal, at saka Legion, na Prodigy na lang po, Prodigy. Galing ACPs, okay, base. Bola pa base. Andyan si Lumi, ano, Regis, naglalaro. 5 Filter seconds. mo na lang puta. Okay na ito. Oo, kakalaro lang kanina sa ibig, lagi naglalaro yun. Try yellow. Kalat lang yung matadroy. Trapak, C5 pre, C5 po. C5 tinepes na. Tulak po C5 pre, linis agad. Will po shaman pre. Will po. O, gilid na lang tol, gilid, pakil po, gilid pre. Likod na. Obal, babalik obal pre. Likod, obal. Obal po. Okay, sige pa pre. Meron pa sige pa. Shira na lang tol, shira. Shira po, loki pa. Kupal pa pre. Kaliwa, bangin. Bangin na lang po, bangin. Okay, base. Lagi na laro yun, kes. Kaya lang po base. Baka nagkita. Kami pag-okay na to. Rampe siya. Generator tayo pre, generator. Low hydro. Low hydro po, tol, katabi nyo, low hydro po, sabay nyo sindilig tsaka cartels pre, low hydro. Kuha po, low hydro, hindi upper hydro, low hydro po. O, epen pa, midpoint naman, midpoint tulak, midpoint pre. Midpoint po, apante, midpoint pre, o, likod yung cartels pre, likod, galing dyan, likod na lang po. Balik, okay, base. Uy, nandun ako katabi si RJ. Kaya lang po base, sabi pag okay na ito lang. Generator. Low hydro. Sagit po, epen tala. Sa lubang pa. Push agad tol. Tulak po agad hanggang epen tol. Abante hanggang epen. Tulak po, abante. Will po shaman, will po. Likod pa, epen pa po, epen, midpoint tol. Epen po, midpoint. Likod na lang. Okay, base. Push na harap. Okay, base pa. Parang masyadong ano. 3 seconds lang. Okay, pa po. Ano nakaisip niyan? Tama lang yun. Okay na ito. Trap tayo, blue. Ganyan naman talaga rin daw, diba? Okay, baba, epen pre. Red lot talaga. Okay, pa low hydro, tulak low hydro. Nakakuha pre, kaliwa. Left to right, road po, left to right. Oy, gago, may mid pre. Tapal mid, butas, mid, meron mid ah. Mid po, tobing pa. Okay, base. Okay, base po. Ah, sabi, okay, base po. Okay, harap lang base. Okay na, men. Tara, blue. Baba, epen, baba, epen. Okay, pepen po. Ito tolo, pepen ho. Kuha mid pre, pasok mid. Kuha sabay nyo mid pre. Okay, push mid. Kaliwa kanan po. Pre, bante. Huwag yung mag-fence pre, nagbiblink. Okay, gilid ng padala pre, nagbiblink yung padala pre. Okay, pakil. Gitna po. O, tara, pag epen tol, balik epen. Likod, epen po, bikot agad tol, bikot, abang may bikot tol. Bikot, tara, lepi na, lorepi na po, bando lepi tol, lepi po, tina. Yellow resi. Portal pala. Yellow resi po. Low resi pre, o, likod na, balik na po. Balik po, pakala po pre, balik po. Okay, palag nyo, okay, base. Bago ba't pumulit kay Low MP? Sayang. Pre, pagka ganun, di kayo babalik to. Kinig lang yung command, kahit may kaka-portal lang, pre. Kung ano yung command na lugar doon lang, kaya base po. Kaya po lang, base po lang. Sabi lang, pag-gawa na ito lang. Tara, red. Red po, tara, low res, torta, lazy. Okay, pa lazy po. Kabandi pa low res ito lang. Okay, solar po. Solar po. Tara, enin lang po, tol, enin lang po. Gagawin na sila. Enin lang sinabi ko po, kanang na naman eh. Harap na dyan, pre. Harap na po, dyan, pre. Pulo hydro po. Okay, push yung hydro, papray. Nakatayo na, pre. Angat na, pre. Angat na. Tapos yung hydro, pre. Amante, ahon po.
Okay, kaliwa na lang tol, kaliwa na lang pa tol, kaliwa. Left side yung pre, left side, pakil, grass. Grass po, pakil, rebap po. Atas ka tayo babaka side pre. Atas ka po babaka side pre. Dito lang po, hold lang po dito pre, sa may padar lang side, yan lang po. Wala nga parang hold pre. Yan lang po, tara likod pre, upright, balik pre, upright, likod, balik po, upright, abante, sige, abante, upright po, pasag ko pre. Upright, prodigy na lang pre, prodigy pa rin, lapit po sa prodigy, lapit po. Upright, pasag lahat pre, pakil. Ulit po, galing ba to? Galing ba to po, patapal, o balik po, upright lang po. Upright lang po, papulang po, upright ro. Babakal, ngina po, push agad, bago tayo malikot pre. Okay, wala likod. Phoenix space po, dali, Phoenix space po. Tara, babakal, labas yan, babakal. Tulak babakal pre, makaling sa akin ko, game push po, right side pre, right. Sakit sa kanan, game, puro push. Hanggang si Borgas po, pangin, angat, papukawin, pamayan liyo pre, abante na. Pangin po, pangin, ligo na, babalik, ligo, likod. Balik po. Ibisa. Kahit mihil pa ng shaman, palaging handa sa bakbakan, di Ina mo. makulaan yung mga galawan. Sige, Iba. subukan na Sarap magkaalaman. lang po, Walang sarap lang. Ayan, gago. sa geno ni X. Ay, pag okay na ito, lawan na kami. Nasitan pa ni Jay nakachempo. Waki biglang napalesgo, kakaiba. Parang Generator. Low hydro po. Low hydro pre. Trapal Kenin. Dikot pa Kenin. Kaliwa lang, road. Tara po. Uso. Push nyo. Pasag yung pre, abante po. Abante. O, likod pa. Likod ka. Likod po, kapatid ni Mark pre. Balik, likod. Si Bani yung gay base. Sayang, putang. Pinenta ako sa kapatid. Gay base mo. Rebap mo, base pre. Rebap base. Dahil magawa na ito lang. Ay, dali. Patiis. Generator. Papasok. H time. Wala rito. Hanggang solar. Bas po. Angat tayo bypass, pre. Angat bypass. Okay, oval, pre. Balik mo na. Baba. Angat na, tol. Angat na. PCB. Kaliwa. PCB. Angat po pa PCB. Angat na. Bago yung metron. Angat pa PCB, pre. Kunin yung kanan. Maluwag din po yung oval, pre. Uy! Maluwag na. Okay, ubos. Gago. Barag to, pre. Barag po, ubos. Ako, likod na. Galing oval. Mga kupal. Baba. Isa lang po. Balik oval, pre. Balik po, oval. O, barag, pre. Barag ulit. Midpoint na lang po. Midpoint. Okay, base. Ganda ng bedo po. Okay, base po. Okay, rebap lang po, base mo. Kaya lang po, base mo. Ted ka muna sis. Sabi lang pala pag okay na pala. Bakbakan sa Kings. Green. Pag-iwan pre, pasok, pre. Pasok, pre. Pasok lang, tol. Pasok lang. Problem po, tapag iwan, pre. Tapag iwan. Dito tapa lang, pre. Tapa lang, malikuran yan. Tapa lang. Tara, labas. Labas. Push. Labas po, abante na. Abante na po, labas po. O, kaliwa na lang, road na po. Push na lang po, kaliwa, pre. Midpoint po, left side. Left na lang, pre. Palit po yun. Sige, pre, kaya nyo pa yan, ha? Sige, pre. Shira na lang ulit, tol. Shira po. Gitna. Shira na yung pre, okay, base. Sabi lang pala pag okay na mga okay na ba? Tara, generator po, upper hydro, contact po, tol. Upper hydro, contact po, Okay, upper hydro, contact po, tol. Upper hydro po. Okay, pabakal.
Pabakal pre, pabakal. Papalo yung ginagawa nyo rito. Okay, bakal po. Bakal lang pre, bakal lang ha. Tara tayo, C4 pre, C4 po. Tulak C4 pre, kalawa, grass. Bande pa grass pre, bande pa grass. Game push po, C4 gas po. Kalawa na pa, giwan labas. O meron pa pre, o green, galing green portalan. Road po, galing green portalan. Road po, lapas ang giwan, kaya pa. Okay, base. Bilang kayo ng will na guys. Sabi pag okay na ito. Pag nawala info yung will, sila pa. Wala po. Okay na. Lag, 2 seconds. Okay na, boy. Okay na, boy. Generator. Painin. Patotol, C4. Papas C4, pakil po. Tara pa C4 pre, pa C4. C4 po, tara labas ay C4 gas, kanan, C4 gas, palabas ang iwan. C4 gas po, palabas ang iwan. Kaya bati, may nang hira pre, palabas ang iwan. Kaliwa ka daw, palabas ang iwan. O, bantay, bakal, mabalik bakal. Ikita mo siya, hira pre, balik na bakal. Balik. Tulak bakal. Laman may bakal. Kung meron balik pre, balik pa. Okay, bisa. Base po. Mamalangkot sa pwede. Boss pa pre? Wala na. Boss ata sa inyo. Okay, base na. Naka si Joe Maria. May rep lang pa base. Sabi pag okay na pala. Okay na. Tol generator. Penin. Rekta bas. Push po bas pre. Hanggang pamid. Kaya nuclein pa po. Nuclein naman. Kaya nuclein po. Kuha nuclein pre. Kaya labas na po. Galing din. Nuclein po. Likod na. Galing din po. Tapa likod sabay nyo titi pre. Likod po. Balik po. Likod pre. Balik. Likod nyo. Balik. Likod po. Okay, base na. Pag-gawa na ito lang. Kaya lang po. Generator. Penin. Shaman, bilang kayo ng pre. Kaya penin po, linis sa ganyan. No hit na pre, pwede na hit po. Taka na kapatid mo na naman, Mark. Bande pre, hanggang bas. Bas po, bas pre, hanggang bas. Abante bas pre. Bas po. Okay, base. Base po. Rebak lang. Kaya pag-gawa ng pito lang. Try yellow. Babagat bypass pre. Bypass pre. Bypass mo pre. Pakal mo na bypass na tapos mabalik obal. Mabalik obal pag-ubos siya. Mabalik obal pre. Mabalik obal. Lakit obal. Obal po. Okay, boys. Puro mga kuda sa rabi balibag para ang utak ay mga magkalaman. Walang dapat patunayan. Mabula base. Rebak lang base pre. Sabi pag-gawa ng pito. Okay na. Talaga pa yan. Parang mamalangkot ka. Sakto lang. Base mo pre. Ayaw tumagos. Okay na kayo, men? Okay na yata yan. Yellow. Babagit bypass pre. Baba po, get bypass pre. Bypass. Baba. Okay, baba tol. Baba. Labas pre. Labas Ay, agad penin. napakagod na. Labas penin pre. Inin po. Likod na. Galing solar na. Gago ng solar kayo pre. Sabi ko inin. Balik po. Likod ng kabilang side pre. Kabila. Okay, base. Okay, base po. Pabulang base. Pag ganun pre, mga nag-iigol kayo ng takot. Ba't kaya natakot po? Tanga na. Okay, base po. Sarap lang po base pre. Asaya pag-gawin na. Huwag yun natakot pre. Pagka ganun nag-iigol. Kung ano yung command pre, makanig kayo kahit may mga bagong portal. Tara, generator po. Atas lo hydro. Pa-pray tayo. Pa-pray. Pa-pray po. Akit. Pa-pray. Akit pa-pray. O, tapal tayo pre. Tapal pre. Tapal po. Tapal po. Tapal po. Pusto.
lapit mo. Kilit mo, grass na lang, grass. Grass po, ubos, pre, ubos, grass po. Res mo pa tayo, pre, reso. Okay, base. Ayos ah. Okay, base po. Buting pa cartels dito. Okay, pabulan pa base, pre, pabubase. Rep lang po base, pre, rep lang base, ha. Saya pag okay na to, apak generator. Okay, balik sa cartels. Apak agad, tara, pasok, upper hydro agad to, upper hydro. Pasok agad, upper hydro po. Upper hydro po, angat. Linis po. Galing ba to, pre, meron pa, galing ba to, pre, galing ba to, makinig muna, sinabi ng galing ba to, pasok Phoenix Base. Pasok po Phoenix Base, pre, po, to, galing bakal, likod na, putang ina nyo, sinabi ko, papapapatalo, diba? Patag-bakal kayo. Okay, base po. Nalitaw. Bubo lang kayo. Okay, base, pre, base po. Dito sa likod sa main. Mabulang po, base. Rep lang po, base, pre, ah. Sige, pre. Okay na kay men. Tara, green. Okay, pa, Phoenix Base, pasok kay Phoenix Base, pre. Abang na kay Phoenix Base, pre. Balik, likod, meron likod, pre. Balik po, Sipor, pre. Balik po, Sipor, mabilis lang, pa-wave po na to, mabilisan to. Okay pa, mabilisan to, pa-wave. Yun naman yung ayaw. Okay, pakalagay, pre, pakil, reso agad. Please, reso agad, ang tagal natin mo kayo, platang hitter masyado, pre. O tara, Phoenix Base, tulad po, Yun na, cartel sa. likod, meron likod, pre, balik, likod, pre, likod. Base po. Babulang po, base. Sabi lang ulit pag-gawa na ito. Wait lang, pre. Okay, base. Kasi pa rin doon sa may... Okay na kay men. Apak clean. Apak agad. Apak po. Apak agad, pre. Ang tagal naman mag-RG. Tara, pasok. Phoenix Base agad, tol. Phoenix Base. Tulak po agad Phoenix Base, pre. Bandi na po Phoenix Base, pre. Bandi na. Pasok tol, papasok ka. Papasok po. Okay, pakalagad, pre. Loob na. Midpoint na lang to, tol. Abante nyo, sa may gate. Gate na lang, pre. Gate na lang. Okay, base. Okay, base po. Papo tayo, base, pre. Ay, pag-gawa na ito, larap lang, base, ha. Apak green, pre. Apak agad. Apak po agad, pre. Apak agad. Yuka, tapak agad. Apak po. Tara, pasok, tol. Phoenix Base po. Pakil na to, pre. Nasa Bakal Road. Pakil na po na to sa Bakal Road. Kaya bababa hanggang gate, pre. Pasok po, Phoenix Base, pre. Papasok ko lang mag-upper hydro. Papasok ko lang mag-upper hydro. Pasok po. Banti na. O, likod na. Tapan na po, likod. Galing upper hydro. Tapan na likod, pre. Tapan na likod. Midpoint. Tapan na likod nyo. Galing Phoenix Base, pre. Galing base. Balik. Okay, base na. Yun na yun, eh. Base po. Nabuo na po, base. Base po. Sabi lang ulit pag-gawa na ito, no? Okay, revap lang po, base. Okay na kayo, men. Green. Balik Bakal Road, pre. Likod nyo, pre. Bakal Road po. Pantagad to lang yung rect ng Phoenix Base, pre. Apane po hanggang rect Phoenix Base. Papasok agad, tol. Pasok. Pagil yung mga gilid, tol. Papasok yung mga gilid. Will po. Dulo. Hanggang tubo gate, pre. Abante nyo, tol. Hanggang tubo gate po. Push nyo. Abante po. Linis pa. Tubo gate, pre. Patubo gate. Kabilang gate. Tubo gate po. O, likod na. Nagagalit na po bakal, pre. Balik na pa bakal set. Balik na po. Likod. Pabakal set po. Balik. Balik po. Pinanggalingan, pre. Likod na. Balik po. Okay, base. Base na. Partner yung Kay PRG din. Okay, base po. Pabulang po, base. Sabi lang po pag okay na mga tala. Lago. Okay na. Sa green. Tara, Phoenix Base po to. Laban tayo pag-gate, pre. Pag-gate lang po. Nakalikod yun na nakaharap sa tubo. Tubo pa. Likod, pre. Likod. Balik ka, Shira. Balik ka, Shira. Balik po, Shira, pre. Likod nyo. Pasaglit po muna, tol. Pasaglit. Bakal pa. Sabay nyo pa. PR pa. Harap nyo, pre. PR. Sarap. Okay, base. Yung Lisa Pride, di sabay na DC. Sali mo nga kay RJ. Oh, puto yung puno ko ni Gigo. Bumawi. Ay, pag-gawa na to, larap lang po. Nurse ka, Pride na DC. Nurse. Okay,
Okay, rep lang po base, rep lang base. Okay na tol. Oh, yung na-DC. Okay na ata. Kaya mo na. Blue, Phoenix Pistol, Phoenix Pistol. Ay, papasi, pre, papasi. Hindi pa to, papasi po. Tulang papasi, pre, tulang papasi. Eh, pakil mo na to, tol. Pakil po. Okay, diretso, tol, diretso. Bago ang Phoenix Base, kapag side po. Phoenix kapag, pre, Phoenix kapag. Pakil po, Phoenix kapag. Linis po, linis. O, pasok Phoenix Base, pre, pasok Phoenix Base. Phoenix Base, papasok na. Pasok na ba Phoenix Ikot Base? nyo, Pasok mo Phoenix Base. O, tapalikod. Putos gate, pre, tapalikod, pre. Balik, tapalikod. Walang lalabas, pre. Palikod pa. Meron ka likod, pre. Galing bakal. Balik po, likod nyo, kabilang side, pre. Okay, base. Ayun. Sayang. Hindi natapalan ng octavo. Base po. Dami. Okay na kayo, men. Okay na, pre. Blue. Papasok tore, pre. Walang silip ng bato, pre. Patore side po, patore. Push na. Patubo, tol. Kaya abante na po, pre. Balik sa kasyeda kanina. Okay, kanan po. Hanggang Phoenix B-side, pre, ha. Kanan kayo, pinapakanan kayo, pre. Pinapakanan kayo. Kanan po. Ikakarating nyo lang, pre. Saka galing. Billy, saka galing. Billy po. Ano talaga, Billy? Kaliwa. Bato, pre. Bato. Kaliwa, bato. Left nyo. Okay, base. Mas camera naman si Carabelle. Paano kayo nakakat, pre? Galing ba to? Magtatakbo tayo ng pasitore recta. Pasitore recta, pre. Mga kaliwa pa kayo. Bakit na, men? Blue. Pag sinabi yung pasitore, baba, open by. O, tara, balik. Pasig na, sangat, tagad. Balik pa, pre, push nyo. Giwan na yung peruda, kanan na. Kasi recta, pasibas, pre, pasibas. Tulak pa, pasibas, pre, game, push. Kaliwa, torch road pa po, torch road, left ka, pre, torch road po. Bakit po, torch road, pre, tara, papasi, tore, pre, patore, tulak pa, tore, kaliwa, tubo, basag ka, pre, tubo, kaliwa, pre, tubo po, kaliwa, tol, tubo na, tubo na lang, pre, left side po, tubo side na lang po, tubo side, saan na hitter, pre, kaliwa, tubo na lang, pre, tubo, okay, base. Yeah, revap lang po, base, pre, revap base. Sabi lang po pag okay na yun lang. Bayay na. Tara, blue, baba, open by, tol. Baba po, open by, agad, baba, open by, tol. Baba po, open by. O, tara, balik ulit, pasig gas, pre, angat ulit, pasig gas, pre. Angat ulit, pasig gas, pre. Game, push yung, hanggang bas, pre, hanggang bas. Okay, angat po, angat na, papabas. Kaliwa, pre, pabas, tore side, babas, pre, tore side, babas. Abanin nyo, tore side, babas, pre. Basag to, kaliwa pa, road na lang, parod, pa 30, PR, bakit ning. Gago, may legion, Legion po, balik, likod nyo, okay, base. Ikot na niya. Yung tiya. Nagikal sa batang. Base po. Bola mo base. Sabi lang, pre, pag okay na tala, revap lang. Okay na kami, pre. Okay na tayo. Tara, blue, baba, open by, agad, tol, baba, open by. Baba po, baba po. O, travel tayo, pasig ras, pre, babalik sa taas, pre, pasig ras, angat. Angat agad, pre, hanggang 30 road to lang, hanggang 30, kaliwa to lang, hanggang 30, ah. 30 po, papasok yung bato, tapal pa to, pre, tapal pa to, pre, bato, kaliwa, bato, galing bato, bypass, pre, okay, base. Sabi lang po pag okay na. Okay na, tol. Wait lang po, base na po Yeah. tol. Tara, blue, baba muna open by, pre, baba po muna open by. Bahay lang po tol, hindi ko pinapepe na. Bahay lang po. O, tara, angat grass, pre, angat tapag grass, pre, angat, hanggang G1 road, pre. Hanggang G1 road po, kanan, pre, hanggang G1 road po. O, kaliwa na, pabas. Zero. Bato, balik, 30 po, papukawi, pre, paano nyo. Kaya pakipush po, pre, kaliwa, left po.
left na lang, pre, left na lang. TD lang to, TD, okay, please. Nag-speed na yun, yung kapatid. Wala mo base, tayo pag ako ng kettle, ha. Nanabit na yung base. Ganyan pag ako ng AJ, ha. Flashing ring dito sa may G1 road, G1 road flashing. Ultra blue, rekta G1 road agad, pre. Pag-G1 MP, Pag-G1 road, kaliwa, bas, pre, bas. Skill agad, pre, skill agad. Pagtapak yung dyan, Tulak ka, bandi pa, bas, pre, pabas. Abante, bas, pre, bas, push yo. Bas po, epic sa lang to, min. Epic sa lang po yun, pre, bas. Bas po, kaliwa, okay, peace. Okay, base po. Apak blue, pre, apak po, ah. Apak agad, pre, pero ang payment po agad to, Parang- Yung G1 mismo ha. Apak po, ramp po, Update na lang to, wala na. G1 MP, God, diretso G1 MP, pre. G1 MP, papasok, tol, papasok, pre, papasok po. Loob ko, hawak ko yung loob ko, dito na lang kailangan ko. O, tapal gate, pre, likod tapal gate, likod po, tapal gate, sayang, putang na, kasi lang hit. Okay, base po. Hirap lang po, base ka, sayang po. Okay na kaya, apak blue, pre, apak blue. Tara, pasok, pag iwan na yung pinatuloy. Tol, ngayon na po, abante kayo, tol, ha. Pasok, pre, pasok, tol, skill agad, kaliwa kanan, ha. Pagpasok po, skill agad, pre, skill po. Shaman, will lang po. Loob lang po ng gate, pre. Pinapaloob na kayo, sol, ha. Ano ba, balik nyo na yung manuali, ha. Patagyan pa rin kayo, tol. Kung nagalawang kupal yan, ha. Chocolate yan, ha. Tapal, pre, balik na. Kailan po, pre, loob lang po ng giyon, pre, loob lang po. Loob lang, pre, pinapapasok sila, pre, o, tapal gate, pre, ha. Lapit gate. Ayaw niyo. Tigis lang yan, uy, lapit gate po. Lapit gate po, pusa, pre, tapal. Tapal po, gitna na lang, gitna. Pier pa, okay, base. Layo kasi. Layo natin sa amin. Sabi lang po paggawa na apak blue lang. Pasok pag G1MP, pasok agad, tol. Pag G1MP, abante, papasok agad, tol, pasok ka. Pasok agad, tol, pasok, barag na to, abante na, gitna. Gitna po, gawin ko rin po kayo, okay, base. Ayaw i-hit. Sabi game. Harap lang po, base. Apak lang po. Apak agad, tol, tara, pasok. G1MP, tol, pasok, pasok po agad, G1MP, tol, pasok dulo, pre. Push dulo, pasok ito, pre, abante yung dulo, baon, marag na, pre. Gilid na lang po, gilid, palo yung beside, hawak na ni, balil, pre. Pakil po, gilid na lang. Balik pa, ubusin yung easy, pre, gilid pa. Reso wala po, pier pa, balik po, pinanggilingan, likod na. Pier po, balik, okay, base na. Okay, pabulang mo, base. Sabi lang ulit pag okay na ito, larap lang po. Okay, isang tol, okay na ito. Drum, blue, papas tayo, pre, papas. Okay, papas. Okay, patubo, pre, tubo. Tubo. Pasok tayo, Phoenix Pizza, pasok agad, ha. Pasok na pa, loob, Phoenix Pizza mo, pre, Phoenix Pizza lang, ha. Yan lang po. Na-pride tayo, pride. Kaya pride na pa. Baba, painin lang, baba, pagyan, kaliwa, road, push yung pre, kaliwa, left po, sakit, pre. Sakit po, baon hanggang inin, tol. Baon hanggang inin, pasik ka, tol. Abante po hanggang inin, maganda lang saan kayo. Abante po, pasik ka, tol, shiro lang, tol. Shiro lang po, barag na, pre, reso po patay, reso agad, reso po, otra, generator na tayo, upright agad, may wicho, wala, upright po, may mapsa wala, upright po. May mapsa wala, upright, tol. Upright lang po, Upright lang po, tra, baba, pagyan, bakal.
bakal. Meron pa bato lang. Bato naman, bato. Ligay, pre. Bato po, likod. Okay, base. Okay, base po. Okay, rewap lang po, base. Rewap lang. Wala pa pagkawan na rin. Base. Okay na. Green. Phoenix base na likod yun. Kaya balik ko kita laban agad. Takbo agad. Pilin takbo agad. Saan na magaramit dyan? Okay po, Phoenix base tol. Pasok. Pasok itol, pasok agad. Low. Tulo pre, tulo na. Banda na tulo. Will po siya man. Will lang po. Itara lang kailangan tol. Gitna. Tagal na sila mag-wave. Gago. Magami kong skill na paturo. Okay, base po. Okay, pagkawa na ito lang. Okay, base mo. Okay na kayo. Green po, drop. Ito muna, bangin muna tol, bangin pre, oh. Bangin pa, malitin mo na kayo pre, bangin. Bangin pa, bakal muna, bangin pre, bangin pa, hanggang C4 pre, hanggang C4 ah. Hanggang C4 po, tulak pa ako C4 pre, C4 pa, PR, C4 pa, tulak C4 pre, bangin. C4, bangin nila po, bangin, okay, base po. Okay na rin. Green. Pabangin tol, tulak agad, bangin pre, bukawi, pabuka po ng wave pre, hit na agad, tulak bangin pre, bangin po, tingin likod, balik po, likod na, balik likod, balik portalan natin, portalan side natin, likod po, balik, okay, base. Tang ina, ganun sana mag-gold. Wala ang to. Okay, rewap lang po, pre, sabi lang pre, pag okay na yun, okay, base. Okay na, meron. Green, pabangin tol, pabangin agad, pabangin. Bangin po. Konting set lang pre, pwede na mag-skill up, pasipar po. Hanggang lapas ng G1, pasipar po, hanggang lapas ng G1. Push pre, push yung, hanggang lapas po ng G1. Lapas po ng G1, intero lang kailangan ko pre. Intero lang po, likod, balik sipar pre, babalik sipar, balik po sipar pre. Babalik sipar, likod, babalik sipar pre, likod na. Grass lang, grass, sipar po. Pag grass, balik po, balik. Okay, base. Wala mabisa po lang kaya pag-gawa na ito. Okay na, men. Green. Palabas ng G1 pre, sa kaliwa sa Migras pre. Palabas pa ng G1 pre, sa kaliwa sa may pes. Balik po, kaliwa pre, C4 grass po, C4 grass pre. Sobal tayo G1 pre, balik G1, likod na, galing portalan natin, balik po, likod pre. Galing portalan natin, pakalagad, mabilis ako, galing portalan natin, mabilis ang C4 grass. Pakal po, mabilis ang, Tara, G1 na, pasok ng G1 tol. Pasok ng G1, push po, wala mag-abang sa labas pre. Push po, tulak, pasok na pre, pasok na. Pasok, atras po, dead end, makanagagad pre, atras dead end, balik G1 tol ah. G1, tapat G1 pre, G1 po, balik G1 pre. Balik po G1, likod na, okay, base po, base. Pag walang pabisa po. Sabi lang po pag okay na ito lang. Okay na, men. Gen po, penel hanggang bas pre ha. Hanggang bas, kaliwa pa ka ng pre, kaliwa pa ka ng, skill agad, kaliwa pa ka ng. Road to right po muna kung galing pre, left to right. O, kaliwa na, likod na, inin na. Likod na po, inin, balik na po, likod pa, balik po, balik. Likod na lang po, balik po, okay, base. Bola mabisa, sabi lang pag-okay na ito. Okay na tayo. Tara, gen. Pen, shaman, will lang po ng will pre ha. Will po, sagad bas, kaliwa pa ka ng pre.
Sa inyo, dulo, bas, grass, pre. Dulo, bas, grass po. Dulo po, bas, grass. Dulo po. Tulak po. Will push naman, will dio, picture lightning bolt na po. Kaliwa na, galing ba sa po mismo. Bas po, galing ba, paskil po sa kasi kuya kainit ah. Bas, ubos, ano, ubos. Kaliwa pa, galing yan. Okay, base. Ayaw. Base po. Di ko na flamethrower, putang ina. Base mo. Ay, gusto mo ba yun, Scott? Ay, magkakana ito, Lara. Oo, ba't ang... Okay na kayo, men. Para pag okay na ba eh. Wait niya, battle, wait niya. Rampe, mitch lang po. Okay na, tol. Okay na ba Okay na. Tra generator, pelen, tulak po enin, pagkabati nyo pre, pwede kayo mag-skill pag binaka tayong red. Bati na po, sakit po, bas pre, bas, grass. Pawn po sa dulo, bas grass. Pawn po sa dulo, bas grass. Dulo na lang pre. O, likod na, tapa na po likod pre, bypass. Meron kayo gago, may enin din pre. Okay, base. Ayun, nakita pa ako nung KPI nila. Sige, paborsahan yung boss. Pag okay na ito, Lara, wag lang base. Okay na. Tara, generator, pelen agad, pelen, pelen po, sagad agad, bas, pre, sagad ha. Sagad po agad ng bas, pakil po agad yun ng mga sarap. Sagad pa, bas, grass, hanggang loke, pre. Push nyo, prodigy pa, solar po, prodigy na lang, solar, pre. Prodigy po, solar na lang. Solar po, pre, solar side, okay, base. Sabi lang po pag okay na ito. Okay na ba eh. Okay na, men. Okay. Trial tayo, yellow. SCBs, all SCBs. Angat agad SCBs po, langat tayo SCBs. Angat po SCBs, abante SCBs, pre, abante SCBs, takyat. SCBs po, tula, SCBs po, abante po, SCBs po mismo. Balik ko, pre, likod na, babalik ko, agad, baba, balik tayo SCBs, pre, babalik po SCBs. Babalik yung Rosita pa, pre, tsaka yung YouTube. YouTube pa, pre, tsaka yung Rosita, likod yun, SCBs, all. SCBs po, SCBs lang po, pakil. Pangalan pa kayo pre ha. Angat sa dulo. Dulo na lang po, resume lang po siya, Sindikita lang yan, hawak yung padero, nakatas sa pader pre oh. Kaliwa, okay, base. Yung YouTube ang dami na patay ah. Base po, Sabi lang po pag okay na ito lang. 5 seconds. Okay na. Try yellow. Ilalim ng PLDT pre, ilalim po ng PLDT. Pagpasok nyo pre, pwede na mag-skill ha. Ilalim po ng PLDT, pasok agad tol, pasok. Dulo. Layo naman nun. Push na, dulo na lang, pakal po dulo. Likod na, balik po, titinan tol, likod na, balik na pre, titinan lang po, likod. Balik po, okay, base. Grabe yung... Layo nun. Po, base. Yun, hanggang dulo, may wheel ako. Rewa lang. Naman, will lang pa pre ha. Hindi pa tusok kayo ra, hindi tusok ka, will po. Okay na tayo. Tapak lang kayo yellow pre, tapak lang pa pre. Tara, pasok ilalim ulit ang PLDT pre. Pasok ilalim ng PLDT. Pagpasok nyo pre, pwede na mag-skill. Pagpasok nyo, pwede na mag-skill. O tapa likod, gate. Kartes na lang po, likod. Likod po, balik po, gate po, likod nyo. Galing ni Obit mag-setter po. Okay, base po. Alam yung tututukan eh. Revap lang po, base pre, revap base. Pinanganak yan para mag-setter. Sabi pag okay na ito, Lara. Okay na tol. Try yellow, balik lalo ng PLDT, ilalim pa ng PLDT pre. Pasok PLDT pre, PLDT agad tol, PLDT lang po pre, PLDT lang ha. PLDT lang po, loob lang po ha. Pasipay na tayo, pasipay, tulak mo ng C5 pre, walang baka pa ng obal ha. C5 lang po, kanan pa C6 tol, C6 po, balik C5 tol, balik C5 tol, Apex muna. Apex po, C5 boy, hindi QC tol, C5 po, putang na nyo, C5 pre, C5, hawak ng C5. Malikod na QC kita po, babalik. Babalik na po, QC kita lang po, QC kita lang po, QC, pakal po QC
pre. Q-sigit po, pakil. Q-sigit. Okay, revamp po. Pasok tayo punok, pre. Pasok po. Agad Q-sigit. Galing C5 pare. Ay C4. Tapal C5, pre. Tapal pre. Tapalan yung. Tapal po ligid, pre. Tapal ligid. Tapal po ligid kayo mga tapalan, pre. Gagawin, takot. Tapal, pre. Tapal, ubos to. Yan, nawat. C5 po na lang. Pwede kayo mag-ilaw, pre. Tapos C5 ba? Pwede kayo mag-ilaw, tapos C5 po. Kita C5 po. Ubos sa amin. Kaya C5 po, kita. C5. Okay, yung sigit na lang, tol. Q-sigit. Tulak yung Q-sigit. Q-sigit na lang po. Pasok tayo. Q-sigit. Papasok. Gagawin, prodigy likod ah. Prodigy po. Likod. Okay, base na. Okay, last na tayo, tol. Base mo. Mabulang mo, base. Sabi lang ulit, pag-okay na nga tala. Lagi yung tandaan, pre. 3 seconds lang in-bull. Pwede na kayo mag-skill. Spam nyo lang, okay na, tol. Try yellow. Pakyusigit, tol. Panok. Panok po. Ito, C5, tol. C5. Kakanan, C5, tol. Kakanan po, C5, pre. Kakanan. Kalata. Right po. Kalata, game to. Prodigy na to. Prodigy. Right nyo, lata, side. Pakanan, pre. Pikot. Apex pa. Nice, tol. Ayun, lumabot. Morning naman, Mosbit to. Nice, yun. 56, sayang.